See on rohele. Alustame siis Lääneranna valla erakorralise volikogu istungiga. Päevakord on teil saadetud. Materjalid on käes. 3 punkti on päevakorras siis Lääneranna valla 2025. aasta esimene lisaeelarve ja revisjonikomisjoni 25. aasta tööplaani kinnitamine. Lääneranna volikogu 25. novembri 2021. aasta otsuse number 5 volikogu komisjonide koosseisude kinnitamine ja muutmine. Ja need oleks selle tänase päevakorra punktid siis. Kas kellelgi on midagi lisada? Ei ole. Panen hääletusele päevakorra projekti, kes on selle poolt, et see vastu võtta. Revisjoni komisjoni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Selge. Päevakord kinnitatud. Eelmine kord ei kuulatud Terve aasta pauguga. Esimene päevakorrapunkt siis Lääneranna valla 2025. aasta esimene lisaeelarve. Ettekandja vallavanem Ingvar Saare. Palun. Lugupeetud volikogu esimees, volikogu liikmed ja vallavalitsus on ette valmistanud esimese lisaeelarve ja selle lisaeelarve kõige olulisem või kõige pakilisem vajadus on siis täiendavate vahendite suunamine või eelarvesse arvesse võtmine, et me saaksime sõlmida lepingu Lääneranna lasteaia Lihula maja rekonstrueerimiseks, mille maksumus on läinud siis circa 250 000 eurot kallimaks hanke tulemusel ja me ei ole seal suutnud ka väga leida variante, et seda hanget, et teha kordushanget või et seda projekteerida kuidagi odavamaks. Ja see on seotud toetusrahaga. Toetusraha on meile siis eraldatud circa 640 000 eurot, et me tahame selle toetusraha kasutusse võtta ja selle lasteaia hoone siis energiatõhusamaks ehitada. Aga kui eelarve eelnõud pidi järjest tulema hakata, siis võtame ka põhitegevuse tulude osas teatud tulud arvesse, mida siis eelarve koostamise ajal, kinnitamise ajal me veel ei teadnud. Ja sellest esimesest 44 000 enamik ongi kaasava hariduse toetus. Tegevustoetustena meil oli siin volikogus kinnitamisel siis kodulähedase koolide toetus väiksemas mahus, kui see lõplik kinnitus tuli, see on 67 000 eurot suurem summa ja võtame ka selle eelarvesse. Siis kulude osas palume siis eelarvesse arvestada kokku siis 50 000 eurot on volikogu ära kinnitanud eriplaneeringu ühe osa kehtestanud ja selle me oleme saanud varasemalt riigilt 200 000 eurot siis toetust roheenergia investeeringute, planeeringute võimestamiseks, mille me oleme siis personalikuludesse siin varasemalt suunanud ja riik tegi sellise otsuse, et kui planeering on kehtestatud, siis ta kannab täiendavalt 50 000 eurot. Ja me soovimegi siis 50 000 eurot võtta eelarvesse, 2600 eurot sellest. Circa siis majanduskuludesse 47 000 on siis koos maksudega on siis see summa, mida personalikulude reale ja kuna meil on siin meeskond kõvasti tööd teinud, palgakasvu meil siin see aasta me väga suurt ei näe, et meil ei ole neid vahendeid palku tõsta, siis on see summa siis kavandatud meil tulemustasude maksmiseks neile vähemasti, kes on siis selle eriplaneeringu menetlusega seotud olnud ja on taganud selle, et me oleme sellele tulemuseni jõudnud ja eriplaneeringu kehtestatud oleme saanud. Et seal on kõvasti tööd ja panust taga ja riik spetsiaalselt selliseid tegevusi siis ka on otsustanud motiveerida. Ja majanduskuludes on siis lisaks ka muud korrigeerimised, milleks on siis sama kaasava hariduse projekt tulude poolelt ja mõned kuluread on ka seal ära jäänud. Mille osas me oleme
selliseid korrektuursüsteeme. Siis investeerimistegevuses võtame arvesse need tulud, mis puudutavad siis Massisadama kinnistute müüki 269 000, nii nagu eelmine kord otsustatud sai ja investeeringuna siis seesama alustatud juba 248 000 siis põhivara soetuseks siis Lihulas asuva lasteaiahoone hanke kallinemine ja 70 000 eurot siis sellest indikatiivselt siis Vana-Matsi tee pindamistöödele. Et hanke tulemusena selgub täpne hind, aga su suurusjärk täna on siis selline, et me need asjad töösse võtame. Ja see 50 000 põhivara soetuseks saadav sihtfinantseerimine, see ongi see eriplaneeringu 50 000. Raamatupidamislikult on ta siis põhivara soetuseks antav sihtfinantseerimine, aga me ei plaani selle raha eest osta põhivara, vaid me plaanime selle rahaga siis personalikuludesse suunata. Ja 200 000 on siis eelarvestrateegias olev Lihula soojuse müügisumma, ehk siis me igal juhul tuleme siis volikogusse Lihula soojuse müügiga. Ja algses eelarves oli see 200 000 välja jäänud, me kaasame selle ka, aga me eeldame, et see müügihind on siiski oluliselt suurem, nagu eelmine volikogu jutuks siin oli, et me tegelikult ju selle nõude sinna üles jätame, mis puudutab ka neid katlamajade müüki. Vot, ja nii siin allpool on siis ka tegevusalade kaupa lahti kirjutatud, millest eelarve siis või kuhu ridadele need siis lähevad valdkondlikult koos selgitustega. Aitäh! Aitäh, on küsimusi? Jaa, mul oleks. See Lihula lasteaia siis hanke tulemus oli nii palju suurem, et millest see nii järsk suurus tuleb? Me tegime auditi, enne energia auditi, seal anti siis kalkulatsiooni järgi need hinnad nende tööde lõikes, selline eeldatav hind. Ja me sellega läksime toetust taotlema, aga hanke tulemusena tuli pakkujate hinnad olid kallimad ja pakkujaid oli seal 5 või 6, kellest üks ei osutunud vastavaks, aga siis odavaim hind seal oli siis selline, et vajab 250 000 circa juurde. Ja meil ka sellest väga pääsu ei ole, me vaatasime seda projekti üle, et äkki meil õnnestub seal kuidagi modifitseerida midagi, aga selle meetmega on ka need energiatõhususe eesmärgid, ega meil sealt midagi ära võtta ka ei ole, et me soojustame, vahetame aknad, fassaadi soojustame, katus, päikesepaneelid ja kõik see, mis sinna ka juurde käib, et aga see oli selline marginaalne osa seal. Ja akusalvestusseade ka, et me saaksime siis mõnevõrra juhtida seda elektritarbimist seal. Aga selline on hanke tulemusel, meil pakkusid väga erinevad ettevõtted, kes on ka varem, jahutus on ka, mis on oluline suveperioodiks, nii palju kui seda on. Aga meil pakkusid erinevad ettevõtted, kes ka täna ehitavad või on ehitanud Lihulas objekte, et see Lihulas ehitamine ei ole neile ka mingi tõmmatu nähtud, lihtsalt need hinnatase täna on selline, et ehitushinnad on kallid. Või siis oli see auditis arvestatud liiga odavate maksumustega, aga noh, ega nii ongi, ega see kalkulatsioon alati on selline prognoos ja me tahame teha selle hoone valmis nii, et meil on ka kokku lepitud lasteaiaga, millal lasteaed on kinni ja vanemad ka sellest siis teavitatud. Me tahame, sest seal tuleb teatud töid teha nii, et on kogu maja kasutusest väljas. Aeg on napp, aga et kui me saaks nüüd ära kinnitada ja volikogu selle aktsepti annab, siis me ka täna peale seda volikogu istungit kinnitame selle hanke tulemustega. Sest nagu meil on öeldud, volikogu ei ole teadlik asjadest, siis kuidas vallavalitsus teeb ilma volikogu selja taga, võtab kohustusi, siis seetõttu me siin oleme, et ma seda etteheitest olen võtnud selle õpetliku osa ja seepärast ma palusingi volikogu kokku kutsuda, et me saaks ennem summa ära kinnitada volikogus ja siis meil on ka alus hankelepingu sõlmimiseks. Aitäh. On veel küsimusi? Mis need akupakid seal olema peab? Selle Selle akupakkide maksumus seal on
paarkümmend tuhat suurusjärk, et see aku seal täna enam ei ole selline hinna muutja, aga see võimaldab meil ka juhtida mõnevõrra siis seda elektri tarbimist, et me näiteks kõrgel tipu ajal, kui me võrgust ei osta, et siis me kasutamegi seda energiat, mis on salvestatud sinna akupakki, et ta on küll marginaalne võit, aga ta siiski on võit. Projekti toetus kaasav haridus, mis see sisu sellel on? Kaasav haridus, see on varasemalt ka olnud omavalitsusi toetatud, suurusjärk oli 44 000, seal on erinevad tarvikud, seadmed, mööbel, kõik selle siis, mis ma ütlen, see on hariduslike erivajadustega koolis hakkama saamise toetamiseks. Keskkonna loomine ja õppevahendid. Täpselt nii, jah, et see on hästi palju tohutu pikk nimekiri, mida siis koostöös kooliga on see nimekiri kokku pandud ja me oleme selle toetuse saanud, et siis need asjad lähevad siis ka, aitavad meil siis seda uut koolimaja. Nii on veel küsimusi? Ja kust see teadmine tuleb, et Matsi sadam kindlasti selle raha ära astutakse? No see allhind on seal sees ja eks me saame või selle enampakkumise kiirelt välja panna ja lootus ju on, et eks mingil hetkel tuleb siis korrigeerida neid summasid, kui päriselt nii ei lähe, aga elu ongi dünaamiline. Nii pole kunagi tehtud, et laskmata looma nahk on kirjutatud eelarvesse sisse. Kogu ka tulumaksu prognoos on alati laskmata looma nahk, nii et eks ta nii on. Nii. Aitäh, juhtikomisjon, majanduskomisjon, palun. Majanduskomisjon arutas ka numbrid läbi ja meil on kogemused ka varasemalt on prognoose kirjutatud eelarvetesse sisse, nii me toetasime lisaeelarve vastu. Selge, aitäh. On majanduskomisjonile küsimusi? Ei ole. Lähme edasi, läheme siis hääletamise juurde. Kes on selle poolt, et Lääneranna valla 2025. aasta esimene lisaeelarve vastu võtta? Palun käega märku anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nii, 12 poolt, kes on vastu? 1, 2. Kes on erapooletu? 1, 2. Nii, esimene päevakorrapunkt, Lääneranna valla 2025. aasta esimene lisaeelarve vastu võetud. Järgmine revisjonikomisjoni 2025. aasta tööplaani kinnitamine, ettekandja revisjonikomisjoni esimees Andres Irvela. Revisjonikomisjoni tööplaan on juba 3 aastat siin saab muutmata kujul eesavad lihtsalt. Ma kord on selline, et iga aasta peaks ta uuesti vastu võtma. Siis on siia teie ette toodud. Aasta number on vahetud. Selge. Kas kellelgi on küsimusi revisjonikomisjoni esimehele? Ei ole. Aitäh. Panen hääletusele teise päevakorrapunkti revisjonikomisjoni 2025. aasta tööplaani kinnitamise. Kes on selle poolt? Palun käega märku anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Nii. Ühehäälselt siis vastu võetud. Poolt ja kõik poolt, erapooletud ja vastu ei ole. Nii et revisjonikomisjoni 2025. aasta tööplaan on kinnitatud. Järgmine punkt. Lääneranna volikogu 25. novembri 2025 otsus number 5 volikogu komisjoni koosseisude kinnitamine muutmine. Ettekandja majanduskomisjoni esimees Hardi Pikmets, palun. Eelnõu on teie ette toodud ja muutmise põhjus on lihtne, kuna üks komisjoni liige ei osale enam komisjoni töös, siis jätkaks komisjon 6 liikmesena, nagu on meil välja toodud. Volikogu komisjon. Aitäh. On majanduskomisjoni esimehele ettekandjale küsimusi? Ei ole. Panen hääletusele. Võtta vastu siis
25. novembri 21. aasta otsuse number 5 volikogu komisjonide koosseisude kinnitamise muutmise otsus. Kes on selle poolt, palun käega märku anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nii, 14 poolt, kes on vastu? Kes on erapooletu? 1. ma ei hääleta üldse. Sa ei hääletanud. Nii, siis üks ei hääleta, üks on erapooletu, 14 poolt. Otsus kinnitamine vastu võetud. Nii, Lääneranna vallavolikogu 25. novembri 2021 otsus number 5 volikogu komisjoni koosseisude kinnitamise muutmine on vastu võetud. Sellega lõpetan Lääneranna volikogu istungi. Olete vabad.